Ыраахтааҕыттан аккаастанан кэбиспиттэрэ. Улахан революционнай то действие буолла дии. Элбэх кэппиэттэтэн ити балай Яковлевич Слепцов хайҕардыр уола быһаабыта. Онон үс Поповтар биллэн туран дьэ бары Өксөкүлээххэ чугастар этэ. Аны кинилэр бырааттара баар. Бииргэ төрөөттөрө буолбатар Виктор Иванович Попов диэн. Бу киһи буолла эмиэ үөрэхтээх киһи, гражданскай сэриигэ үрүҥ хамсааһын кыттыбыт киһи, Бүтэйдээх штабыгар штаб начальнигын олорбута. Онтон Пепеляев кэлбитигэр Пепеляев оборуонатын сэбиэтигэр талыллыбыта. Оттон буолар кинилэр ити кэмҥэ алтыһаллар сүрүннээхтин. Виктор Иванович Попов онтон амнистиялаан баран суруйааччы буолар. Уонна 1927 уже Сүгүллээх өлбүтүн кэннэ Хороҕор Киргиэлэй уонна Сүгүллээх Өлөксөй диэн поэмалаах бэчээттэммит бэчээттэммит поэмалаах. Оттон иккистээн репрессиялар уонна Покровскайга ити туберкулез олорор өлбүтэ. Ону кини ол ааттыылар бу хоту бараһытыытыгар баар. Холобура аттыыларга. Ону кэнникинэн бу хаамай дьэ бу туга наследнига диэн ааттыылар эбит. Өксөкүллээх наследнига Виктор Иванович Попов диэн көрөллөр эбит. Ону ити хомойуох иһин эмиэ кистээн репрессиянан ити баара уһула ити кэнниттэн Өксөкүлээх кэннэ 2 сыл буолан өлбүтэ. Ити Аполлон Михайлович этэр хаартыската ему музейга бар. Сиэркилэ дьэ бу Өксөкүлээх Өлөксөй иккис кэргэнэ олорор. Евдокия Ивановна Лыскова диэн. Оттон сиэркилэ биир буолана ол Евдокия Обутова маама Дуня олорор. Бу Обутова Тит Егорович Сосин кэргэнэ Биэрдээххэ көһөн тахсан үлэлииллэригэр бастакы маҕаһыыны астарбыт дьоннор уонна холбоһу холбос үөрэҕэр Москваҕа үөрэммитэ Обутова уонна холбоһута алайдыбыта кооперативнай техникум директорынан үлэлиирдибитэ. Тит Егорович Сосин бэйэтин эрэ буолбата өксөкүлээх холобур кэргэнинэн кэргэнилэр кэргэнилэр дьүгэлиилэр диэн курдук буола тахсар. Уонна Гаврил бүгүн бу республика күнүгэр биһиги олох улахан долгуйан олоробут. Тейдээхтэр Кузьма Иванович Гавриловы улуус ааттаата, бэҕэһээҥҥиттэн саҕалаан бу автономияны төрүттээһиҥҥэ биһи киһибит баар этэ диэн бүгүн куоракка кини памятнигар бэккэ уурда, бэһэ тейдээххэ уурбуттар, бүгүн мунньахха буолуохтаахтар. Ити Кузьма Иванович Гавриловы кытта Өксөкүллээх алтыһыыта сүрдээх уһун соҕус. Тоҕо диэххинэ кинилэр революцияны биэс суруйааччы баар этэ. Биһигини үс суруйааччы баар диэн үөрэппиттэрэ. Өксөкүлээх, Алампа уонна Николай Неустроев. Биһигинэн Күлүмнүүр уонна Кузьма Иванович Гаврилов 1937 сыллаахха тахсыбыт улахан советскай энциклопедияҕа революционная хохуруйааччылар киирэн дьаллар. Бу Гаврилов 1912 сыллаахха саха маныгы кэпсээнин суруйбута. Ким да Гаврилин Нахалы маныгы кэпсээнин суруйбут киһи бүтэйдээх киһитэ Кузьма Иванович Гаврилов буолар. Уонна саха хаҥатыгар 12 сыллаахха уонна кэнники саха аймахха уонна ити саха омукка иккиэн күүскэ үлэлээбэттэр датааччы быһыытынан. Уонна 26 сыллаах ити Өксөкүллээх Москва баран ыалдьан балыыһа кэмигэр Кузьма Гаврилов представительство үлэһитэ. Хахайын представительство үлэһитэ онон хайаан даҕаны дьэ онно кини көмүс уҥуох төхсүбүт уонна эмтэммитигэр кыһаллыбыт буолуохтаах диэн толкуйдуубун. Уонна кини Слепцовтары кытта ити Марковичтар диэн баайдар баалын истэҕит Слепцовтар диэн аҥаардара табаҕа тараҕайдара, аҥаардара бүтэйдээх куолатын тараҕайдара. Биһиги киһибит Федор Маркович Слепцов диэн саха улуу баайа 1912 сыллаах инвалидистар сийиэстэригэр хааскаҕа түспүттэрэ бааллар. Ити сийиэс кыттыылаахтар бары саха чугун дьон этилэр, бары алтыспыттара. Ити уола баар Федор Маркович Слепцов диэн сахаттан бастакы агроном революционная Тимирязевскай академия тэрбит киһи Михаил Федорович Слепцов. Ити киһи уоллаана Олунньутааҕы уонна Олунньутааҕы уонна Октябрьскай революцияҕа дьэ улахан будулҕаҥҥа дьыбыт киһи. Уонна ити Василий Соловьевтуун Хахайын бириэмэнэ правительство бириэмэнэй былаан салайбыттар, халайсыбыта. Халайсыбыта. Областной эбит. Ол иһин онно була кинилэр Өксөкүллээҕи тылын алынар дьохоту Булун Булун туга Верхоянскай округар комиссардан ыыталлар. Вот Михаил Федорович Слепцов ити кэмҥэ быстах быс быыс кэмин ааттык ити ол Италия революцияларын. Колчак сылын ол кэмҥэ алтыспыттара. Онтон ити итиннэ баран баран кини аны бииртээх алтыспыт киһитэ эрдэтээҥи фельдшер Аргунов Георгий Андреевич диэн ити киһини бэйэтин тугар ылбыт хамаандатыгар ол кэмэ итиннэ урула диэн хотуру хамаандатын тахсыбыта диэн ол кэмэ биллиилээх киһи буолан киирдээх ону бииргэ үлэлэстэҕэ дии ити туохха Булуҥҥа Верхоянскайга. Оны ити Людмила Ильясовна миэхэ бэйэтигэр арыйан Слепцов Петр Алексеевич диэн киһи баар диэбитин быйыл күһүн сыһан хасыһаммын мин булбутум дии. Булбутум уонна Үрбэҕэ сылаах репрессиянан ытыллыбыт сылын чуолкайдаабыппыт. Бу киһи табаҕа киһитэ, тилээххэ үөрэммит уонна учууталлаабыт киһи. Чэ итинник иннэ үрдээх элбэхтэр. Уонна мин туох диэм этэ Бу проект идеята үрдээх үчүгэй. Мин бу проект да иннинэ, холобура, историк краевед буоламмын, бу Ойуунускай дуо, Өксөкүлээх дуу, итиннээҕи туох ситимнээхтик ханнык бары краевед хайаан даҕаны көрдөөн, бастаан көрдүүр ээ, хайаан да көрдүүр. Оттон бу проект буоллаҕына дьэ биһиэхэ оннугу арыйан биэрэр, бу Өксөкүлээх Өлөксөй били «Жизнь замечательных людей» Коняев киинэтэ Людмила Ильясовна кэлэ сылдьыбытын дэйдээхэ үрдээх улахан көрсүһүү буолбута, музейбытын үлэлээбитэ, бу бастакы барыбын онно оҥорбута. Онтон ата бу биһи Людмила Ильясовналыын алтыһабыт тиэхэнэ паҕасыга кэлэн кэлбэтэҕим. Бүгүн кэллим, ону тексүгүллээр өскөмүн би хаама эргээбитим диэн ол Коняев да хас айаннаабыт биэстим аты суруйан иһэбит. Холобура Чөркөөхтөн Ытык Күөлү бачча биэстин бүгүн бардым диэн эбэн иһэр эбит. Онно. Биэсти кэмин тэтэлээттээ отана. Онтон биһи үлэбит кини олох бүтүн саха сирин бүтүнүтүн кэлийбитэ. Өймөкөөннөн, Бүлүүнэн, Бодойбонон, Булуннан, Эдьигээннэн, Верхоянскайынан кырдьыбыт буолар. Онон ки бу уонна аныгы хоостуохха эттэхпинэ били биһиэхэ эстафета диэн баар. Эстафета. Ол эстафетаҕа бүтэйдээхтэр быйыл мюзикл диэн жанрга Өксөкүлээх ойуун түүнүгэр холоннулар. Холоннубут тииргэ кыттыбатаан холоннубут. Ити Семен Тараев диэн дириҥҥэ Чурапчы дириҥэр үрдээх айылҕалаах режиссер ол бар. Олох Румин олох дьэ баҕарбыт баҕам диэн 25 сыл быһа баҕардым диэн кэлэн туруорбута. Онтон бу хата дьүүллүүр сүбэ үрдээх үрдээх айымньы буоллаҕа дии. Үһүс миэстэ булбуппут. Ону буоллаҕына мин Людмила Ильясовна эйиэхэ бары буоллахына ол билиэтин хайаан да тиксэриэхпит уонна ханнык эрэ мероприятие баҕар тыыннаахтыы да көрдөрүөхтэрэ диэн саныыбын. Үрдээх үчүгэй айымньы этэ. Чонон дьэ бу проекка үрдээх улахан тугу этэбин уонна көннөрүүлэргэ үлэлэһиэхпит диэн Ити холобур эрдэтэн кэбиһиэх хаама өккөтөллөр Ити бастакы мэлдьэхси урут мэҥэтэ, билигин Чурапчыга киирсэр. Чурапчы күндүл уонна мэлдьэхситэ. Сабаакыннар онно бааллар. Онон урут уруккута кичик мэҥэлэр мэҥэбит. Онтон билигин Чурапчыга киирсэр. Онон чэ өссө күллээх, өссө Мэҥэ, Чурапчы, Таатта буолара өссө үчүгэй диэн. Эһэтии мэҥэ. Билер арасында эбэн этэҕин дуу, өссө тыл биэрэр. Пожалуйста. Ота кини бэйэтин уруйбутунан Народец первого Минхарсинского наслега Мединского улуса диэн суруйбут. По-любому мэҥэ мэҥэ уругар кини бэйэтэ Константин Константинович махтал Үһүс мэлдьэхсидэ. Ити үлэлэһэҕин. Ити туохтарбытын манна буоллаҕына бу уташияйдааһын диэн буолбатах манна биһи уһуруйуохтаахпыт ээ. Холобур, Бүтэйдээх нэһилиэгин дьоннорун туһунан кыра да буоллар туох билэрбитин ону барытын дьэ сүбэлэһэн, хас биирдии нэһилиэгинэн хамыыһыйа оҥорон, дьонунан түҥэтиһэн үлэлиэхтээхпит диэн баҕабар баҕа баар. Ону буоллаҕына ким эһи билэргит буолуо миэхэҕэ. Слепцов Иван Иванович дневниктэрэ хаалбыттара 1900 солтан 1911 сылга диэри уһуйбут дневниктэрин. Вообще ким Надежда Гаврильевна Новикова бу дойдуттан бары нары иннинэ миигин ыҥыран ылан хаартыскалары, ол кыра оҕус докумуоннары миэхэ биэрбитэ, таһааттардахына таһааран таһааттаран ону киһиэхэ таайабын диэн хаалларбыта. Марковыстар геннэрин, хаартыскаларын иһин. Онон те Марковыстар геннэригэр төһө кыайарбынан докумуон иһин бүтүнүн була сатыы сылдьабын. Онон хайда эрэ гынан уопсай биир сүбэнэн ол докумуоннары бүтүннүүтүн ылан хайаан үчүгэйдик үлэлэһэн ол ким Иван Иванович туохтарын киһи барыта кирэтиһэр ханна даҕаны тахса илик улахан уол докумуон үс хорочча халыҥнаах тэтэрээт даах үчүгэйдик куруйбут онно киһини наһаа элбэҕи билэр былыр олох туһунан бүтэйдээх дьоно бөҕө хайдах бырааһынньыктар бараллара хайдах онно дьоннор били тэринэллэрэ эҥин барыта баар наһаа интэриэһинэй. Онон типа холобур кимнэргэ туһунан тахсара буоллар диэн слепцовтарга диэн ити булахы уолаттарыгар туһунан Марковыстарга туһунан диэн хайдара бу брошюрка кыра-кыра туохтар тыккалларынан диэн баҕар улахан да буолуон сөп туох да буолуон сөп диэн. Онон ти эйиэхэ эрэл наһаа улахан бэйэн статуспунан даҕаны саха эригэр бүтүн улахан краевед да буолан билэ иннибитигэр көмүтүгэр Мирополов Михайлович эн Илья Семенович уохта куолас кини буолан баттаха туохтуур кэпсээтэххэ киһи барыта билэтин буоллаххыт Софья Гаврильевна түллэһэн Эһиги баһылаан көһүлээн үлэлэттэхпин Онон ити Слепцовтары холобур баайдар игин улахан онук маннык туохтар үлэлэспэтэхтэрэ диир кыах хуох по-любому таҥара дьиэтин туттараллар школа аһылларыгар игин көмөлөһөллөр оччолортон кыахтаах дьоннор бары хин дьоннорун көмө буолаллар эбитэ. Мин революция иннинэ Адьас барыта хачыгыр үйэтин курдук, били хачыгыр хоруйбуттарын курдук буолуо дии саныыр этим. Дьигинэн буоллаҕына Өксөкүлээх хоруйбутугар хоруйар дии. Я рос в просторной и свободной стране диир, свободной. Ол аата көҥүл олохтоох сахалар диэн өйдөбүл хаалар буолбат да, свободный диэн. Онон сахалар оччолорго бэйэлэрин харыларын күүһүнэн аһаан-сиэн, ким даҕаны кэлинэ 9 чаас буолла үлэҕэр тур дии диэлээбэт бэйэлэрэ үлэлээтэхтэринэ хамна аһыыллар сииллэр хамнастаналлар диэн онон бile бэйэтин свободно чувствуйдуур дьоннор диэн өйдөбүл үөскээн тахсар онон оннук дьоннор тустарынан холобур бу ол иһин бэйэ-бэйэлэригэр аллахайын көмөлөсүһэллэр эбит уонна бile ыарахан отуруһа-отуруһутууллар быһахалар ону көмөлөспөтөхтөрүнэ кыахтаах дьоннорун бары үксүлэрэ онно көмөлөһөллөр эбит. Эми манна аятлы этин бу биһиги эргимтэбит чахчы бу көстүкү көсүгөс курдук дьоҥҥо тренер билиниэҕэ хас маннык нэһилиэк ахсын хас улус ахсын итинник энтузиазмнар бааллар олору бу дьиҥнээххэ Көстөкүүн Родионов Өймөкөөн Өймөкөөнүгэр Тамара Егоровна Амма Эмиһигэр Гаврил Васильевич именно инник курдук бараҕай карьериттарга биһи тренер диэхпит биһи бу хаһыатынан да дьаммын өрүү көскөн сүскэ өрүү таарыйабын дьиҥнээххэ Кини музейын үс төгүл көрдүм. Онно дьэ хас сирэй олох хаҥаттан курдук көрөбүн. Олох кини кини кэпсээнин киһи иһиттэр истэлэр курдук буолар. Олох бириэмэ бириэмэ кэм ааспытын олох өйдөөбөккө хаалаҕын. Кини хата курдук зеролу кэпсиирин, кини бу экспонаттарын көрдөрөрүн, бүтэйдээх бүтэйдээх историятын кэпсиирин олох бүтэйдээх оҕолор мин бигэ илдьэ дьону мен хаалан тэһикээн истэллэр. Оны мин ихала махтанабын. Вассап Павлович үчүгэйбит. Холобура, саха опера уонна балет театрын дьэбилиин тэрээһин олох барахай турар. Кэлэ турар информация. Президиумҥа эмиэ түһэрэн ыыттылар. Манна президиумҥа олорор буоллаххына, эйигин антах суохтаппат курдук гына биир дойдулаахтарбыт Президиумҥа Юлия Николаевна Григорьева олорор, Аркадий Михайлович Алексеев олорор уонна Таисия Васильевна Десяткина олорор. Үс киһи олордубуттар. Ил Дарханы кытта. Оттон бүгүн Аркадий Михайлович Алексеев Ил Дархан илииттэн улахан государственнай премияларын бары билэҕиппэт истэн олоробут уонна Таисия Васильевна Десяткина Саха Республикатын бочуоттаах гражданина аата эмиэ үрдүк аатын бүгүн аатта. Бүгүн улуусу баһылыга Иван эмиэ ол көрсүһүүгэ олорор. Ити эриэн эмиэ хайа хайдах көрсүһүү бара турар диэн долгуйар. Сөп, салгыы Борис Алексеевич, пожалуйста, микрофоҥҥа оройуон депутата. Үтүгүнэн үтүгүнэн ытыктабыллаах биир дойдулаахтарбыт Людмила Рясовна бу биһиэхэ мэҥэ Майаҕа кэлбиккинэн улахан диэн эҕэрдэ диэххэ наада. Мин бэйэм манна диэн эттэххэ оттон бу хаһан даҕаны өскөтүн бу Аполлон Михайлович ким Көсүгүн Көсүгүнэбис бу маннык дьыаланы үлэлээбит краеведческай дьыаланы үлэлээбит буоллахтар мен хаһан даҕаны урут маннык дьарыктамматах киһибин. Ону буолла мин хайда маннык кэлэ аалым диэтэххинэ 2005 сыллаахха үлээн бүтэн бараммын оччолорго ридатын бириэмэнэн духайаан да бэйэм туохтарбын төрүттэрбин билээрибин булаарыбын онно архивка киирэммин онно ол киирэммин ону киһитин дьонун бастакы ревизскай сказканы сказка уруллубут олох этэргэ дылы сэттэ көлүөнэ киһини мин иннибэр баар дьоннору барыларын онно булуталаата сөптө. Тыһыынча 700, 600 сыллар бүтүүлэригэр баар буолуһа дьоннору. Сөп. Онон онтон буолана ол дьоммун эрэ аары бір туохтар нэһилиэк нэһилиэк барыта дьэ кинигэ хоруйан таһаарар хайыы. Ото биһи мин бэйэм төрдүм буолла дойдумускай буолла. Аны буоллаҕына Арай нэһилиэкпитэ биир да киһи тугу да хоруйбат, аны кырдьаҕастар билэргэ бары барыталааллар. Аны холобур, нэһилиэкпит туһунан ким да туох да билбэт, көрбөт даҕаны иһиллээ дьүлэй курдук буолаабыт. Онтон буоллаҕына, сылдьаммын алҕаска биирдэ уулуссаҕа биһи оскуолабытыгар библиотека атын уһун кэмҥэ үлэлээбит бу Софья Гавриловна көрсөммүн хайдах кэпсэттибит. Аны кэпсэппитим кини мин эмиэ дойдумскайтан төрүттээхпин. Давай-ка туоххай тугу сахалыаххай диэтик Онтон буолла дьэ сүбэлэһэн сүбэлэһэн ол ыраһанаабытын чэ былырыҥҥаттан да иллэрээ сылтан да кыра кыралаан документ хомуйан уонна ким Наталья Алексеевна Платонова учуутал ол көмөнөн үһүө буоламмыт туохтаатыбыт атаҕар туруордубут оны атаҕар турараммыт чэ билигин кинигэ буолан таххан эрэр диэххэ наада тан дьэ тугула тыһыынча курдук илистэ. Ийэ хаартыска. Хаартыскада ийэне буолунай. Ону буола туха бу дьоммутун куоракка иҥҥэ араас атын сиргэлэргэ бар дьоммутун биир дойдулаахтарбытын барыларын кэриэтэ булталаан ыллыбыт эптэ. Ары уһуктаппытына миэхэ Федор Лазаревичтен бу дойду нэһилиэгин кулубата туохтуур эрийэр буолар. Борис Алексеевич эйиэхэ Людмила Рясовна бастаан сөптөөх Раиса Рясовна Кулаковская диэн эрийэ. Ох буолла кинилэр эмиэ туора тэрээһиннээхтэр үһү. Онно буоллаҕына эрийэ сылдьар үһү маннык нүөмэргэ диэн биэрдээ дьыл Федор Владимирович. Онтон буолла эрийбиппэр уонна бу Людмила Рясовна түбэһэммит кини дьэ ол бэйэтин тугун проегын кэпсээтин Онно кэпсээбитэ биһи аны буоллаҕына биһиэхэ элбэх туохтар сыаналаах биһигини эбитэр элбэх наадалаах сыаналаах туохтары информациялары биэртэлээтэ. Оказывается буоллаҕына онно туох диэн бастакынан буоллаҕына ити ким Лыскова Евдокия Ивановна кэргэнэ э фу маамата ким этэй Варвара Ивановна. Елена Семеновна. Елена Семеновна туох эбит? Бу Бахсыттан төрүттээх дьахтар диэн суруллубут. Оннук информация бар. Ону буоллаҕына тоҕо Бахсыттан диэн биһи дойду пулана уруккута 1998 сылга дылы Бахсы нэһилиэгэр киирэр этэ эбитэ. Дойду Бахсыта диэн ааттан. Ну, блин, как бы тыа Бахсыта билигин 30 сыллаахха Чурапчыгар бу Бахсы Олох аҕыс уонча километр тыаҕа баар. Онтон буоллаҕына биһи дойду буоллаҕына туох өрүскэ буоллаҕына били былыр буоллаҕына өрүстээн уонна тыалаан биэрэллэр эбит уонна бастакы били таххыыларыгар бастаан ол бахсылар олох сүбүсүйдэрэ би почти что дакаастаатыбыт туох бахсы олох сүбүсүрэ бастакы Өлүөнэ өрүс улуу эбэтэ э улуу арыыта ол дойдунускай буолар диэн. Тонну биэрсэн тохтаатыбыт тутуһабыт. Аны ол онтон таххан бахсылар анта олохсуйбут онтон 1898 сыллаахха Дойдунскай били сирэ дьону элбээн киирэн барбыт нэһилиэнньэтэ уонна сир наһаа кырыымчык иҥ буолан кыра буолан аны үксүн буолан ол бахсы баайдар киирэннэр оттууллар хайыыллар ону буоллаҕына этэргэ ханнык эрэ маннык классовай оружие туохтаһыылар өрүтэ туруох курдук отон бэйэ-бэйэни кытта киирсэр оннук предпосылки үөскээн киирэн барбыт онтон болол онтон сылтаан бахсылар буоллаҕына Харитонов Николай Степанович диэн киһи биир эмиэ бэйэлэрэ чулуу киһилэрэ бу соҕуруунан олох тугунан сенатынан үҥсэн ол сири кимиэхэ дойду нэһилиэгэр бэрдэрбит уонна дойду нэһилиэгэ диэн нэһилиэк үөскээбит оннук аны буоллаҕына Мин урут аҕам буолаана кэпсиир этэ. Кулаковскай Алексей Елисеевич туга сэрии кэмигэр, гражданскай сэрии кэмигэр оҕотун уонна ойоҕун таһааран бу биһиэхэ Өлөксөйдөөххө ол били аҕатын быраата Алексей Лукич Попов диэн киһи баар эбит. Уонна Дарья Сильвестровна Местникова Попова диэн туга саҥаһыгар. Онно тахан олордубута диэн Дойдунускайга ону биһи хайда ол ол Өксөкүлээх диэн кими биһи дьоммут кимнээхтэр сөп ол маннык уонна маннык тыы уонна эдэргэ халлаан уонна хир буолла эбит биһи хайда ону туохтаа эспит булан олорбута эбитэ буолла диэн ону биир бу кэнники бу биһи кинигэни үөрэтэр кэмитигэр уонна бу Людмила Рясовнаттан истэһиммит оказывается буоллаҕына Ити гражданскай сүрбэһэ сылла диэбит да сүрбэһэ сылла гражданскай сэрии буолуон 19 сыллаахха онно ол аны эмиэ ити айдаан кэмигэр ким Алексей Сивчтаах буоллаҕына хоту барбыттар ол баралларыгар ол кыра кыыһы буоллаҕына биир-икки ыйдаах олох кыра кыыс диэбиттэрэ эбитэ. Ол кыыһы буоллаҕына ол биһи дьоммутун хаалларан барбыттара эбитэ. Бу итэҕэйиэххэ наада бу маннык дьоннору. Ону буоллаҕына тоххантан бу маннык дьоннору булан диэбит диэн ыйытахытына ол ким Дарья Сильвестровна буоллаҕына биир кэмҥэ куоракка үлэлии сылдьыбыт. Это били куоракка киирэн Бу ким Евдокия Ивановна мааматыгар киниэхэ көмөлөспүт быһыылаах арааһа. Эптиэн лааппыылаах буолан эмээххин кыра маннык чуулаҥайдаах билиҥҥинэн туох дииллэрий бутик дииллэр дии. Ол оннук курдукка үлэлэспит быһыылаах уонна онон буолла онон били билсибиттэр наһаа үчүгэйдик. Аны буоллаҕына ким Алексей Лукич буоллаҕына бэйэтэ биир кэмҥэ Кулаковскайдыын эмиэ туохха реальнай училище үөрэнэ сылдьыбыт. Эптэ. Ол гамма кини кыайбакка да хайаабакка да эрдэ уурайан хаалбыт, ото ким Кулаковскайга бүтэрдээ диэт. Ол онно эмиэ кинилэр билсибиттэр. Аны да ким Айсен этэринэн, дойду этэринэн оччотото уолаттар дуолатыла. Кими була Алексей Елисеевиһи булуна били охсуһаллар эбит. Кимнэри кытта? Семинаристары кытта. Духовный семинария оҕолорун кытта. Ону буоллаҕына Ол кими Кулаковскай кулаак диэн ааттааннар били алдьархай ону оҕустаҕына ынырык вообще бэйэтин кыанар киһи эбит. Ол киһини кытта бары биир гынным ону куча группа буоланнар ол анараа ынырык тохсуһууга ол биһи Алексей Лукичпит эмиэ онно сылдьыһан дьонум бэйэ-бэйэлэрин билсэр хайыыр үрдээх туох үчүгэй доҕордуу буолбуттар. Онно буоллаҕына ол онон сибээстээн ол били кини Анараа киһи барарыгар билиэтэргэ дылы кэлэр-барар сири оҕотун ханна гыный, ону хаамай билиэринэр дьонноругар киниэхэ кинилэргэ аҕалан хаалларбыт диэн. Оннук баар диэн. Аны ол оҕо кэнники Айсен Дмитриевиһиттэн мин киниэхэ дьиэтигэр сылдьаммын Айсентан буола туолбут, хаартыска ылбытым диэн. Аны буолла кэннигэр хуллубут этэ дочери Кулаковского Алексея Елисеевича, Лариса и там Лариса 18-таах, 9-таах да кыыс ким буоллаҕына Лариса буолбатах, улахан кыыспыт. Лариса, кыра кыыс буоллаҕына ким? Раиса. Раиса буолуон иккилээх кыыс диэн, ол ким кими кытта Дарья Сильвестровнаны кытта маннык бииргэ түспүттэрэ хаатыска 26 дуу, 27 дыллаах хаатыска. Ону буоллаҕына кэнники биһи туохха үлэ кинигэ үлэлии сылдьаммыт 26-27 сыллаах переписка арай хорулла сылдьар дии. Там хозяйство этого ким Попов Алексей Лукча, он его жена была, она Дарья Сильвестрова диэн, Попова, он его дочь Марфа диэн почему-то. Ону буоллаҕына мин биир эдьиийбит бар. ким Бочкарева Маргарита Алексеевна диэн кинилэр ииппит кыыстар ол Попов ииппит кыыстар ол кыыстан ыйытар бу кини был 30 сыллаах иитиллэр ол ону кинилэргэ убай дьоннору кэпсииллэр эбит Кулаковскай кыыс Кулаковскайдар кыыстарын иитэ сылдьыппыт диэн онно буоллаҕына ол кыыс Мааппа диэн ааттааҕа диэн А тут буоллаҕына биһи Людмила Диасовна этэр буолан хотя хотя Мааппа буолаала ким диэн бытта Раиса диэн бытта диэн ону кини оказывается билэр аха Хайда куоттара сатаабыттара ду, хайаабыттара ду, бэлэр аат биэрбиттэр быһыылаах. Эрдэ. А так буолла хаартыскатын Людмила Ильясовна көрөн баһаразы бу кини ол Раиса диэн чохараз билбитин диэттэ. Чэ биһиэхэ биһи туохпутугар нэһилиэкпит хебэстэ итини хоҕус баар. Туона былыргынан ти туох хоту Верхоянскайга туохха Охотскайга тахарга тракка тахарга эмиэ кэлэн ааһаллар. Ону биһа хагдан аартык диэн ти Тахтыр диэн сиргэ билин билин бар жук болохотуна ким Дмитрий Конович олорбут дачата бар этэ. Ол дачада үрдүнэн маннык хагдан аартык диэн үөһэ тахан барар. Ол аартыгынан сылдьаллар эбит. Онон итинэн айан суола буолан бэт элбэх дьоннор бу илиҥҥэ эҥэр дьонноро бары кэлэн итинэн ааһаллар эбит. Ол сиэллээххит, иннээххит барыта онон кэлэн ааһаллар эбит. Сиэллээх диэн киһи барбыт да. Ити ити киһи туһунан эмиэ туох баар. Кэпсээн бар. Ол кэлэ баранаар маннык көрөгөтө үөрэхтээх киһи буолан Салааска кинигэ соһон куоракка киирэр эбит уонна соһон төттөрү да хаса киһи эбит ол сиэллээх. Онтон ол биһи убайбыт Прокопий Поповтан биир ытырык баайытын илдьэ батыһыннаран илдьэ бараалбыт. Окей, биэрбиттэр. Тыннык, анан боллаантан бу саҥа проект кыдьык тэриллибитинэн тан барытын үлэлээн көрүөхпүт. Конечно, мен бу краеведческай тохту үөрэҕим суох, история үөрэҕим суох да буолатата туох кыах баарынан этэргэ дылыттан туох буолуохха буолан көмө Салаатынник. Аны бу манна арба туох бар. Бу маа көрө көрөммүн. Бу Александр Николаевич Харитонов диэн бу реальный училище үөрэммит бу уонна советскай былаас буолбутун кэннэ туох Саха сирин прокурорун көмөлөһөөччүнэн үлэлээбит киһи. Кэнники буоллаҕына туохха үлэлээбитэ. Кимиэхэ? Якут, Якут рыбтрестиэм үлэлээбит киһи Аны буоллаҕына бу манна бу ким диэм, Нифонтов аҕабыт диэн баар да. Бу Нифонтов аҕабыты дойдуга пыттар диэбиттэр дии. Бу дойду буолбата бараһа доллу буолуохтаах. Значит, ини көннөрүллэр киллэриэхэ. Эмэ. Спасибо, Борис Васильевич. Сразу комментарий. Эти Борис Алексеевич кырата кыстык кете быһылах. Мин этэбин да. Чэйэн эт. Ситэрэн биэрэхпит. Ситэрэн биэр. Биһиги сахалартан бастакы народнай артыспыт Местников Василий Васильевич 5 састааҕар Евдокия Ивановна кытта Хаарскай бииргэ түспүтүн Глухой уулуссаҕа Людмила Рясовна биһи кинигэбит эркиилэрин көҥүллээн биэрэн турар. Сүрдээх редкэй хааска. Онон кинигэ таҕыстаан дьэ көрүөххүт. 5 эрэ хаастаах Василий Васильевич Местников онно. Сөп, ити биирэ уонна иккиһэ буоллаҕына Дьүлэй Бүкэн. Дьүлэй Бүкэн били чабырҕахсыт диэн биһилэбит Ааха. Ону онтуйбут була Дьүлэй Бүкэммит уроженец Мегинского улуса так Дайдинского наследия диэн архивка оһолло сылдьарын эмиэ Людмила Ясовна булан биһиэхэ эмиэ тирдэн турар. Онон биһи хайдах этэр бу кинигэнэн сибээстээммит Людмила Рясовналыын ыкса сибээстэһэммит үлэлии сылдьабыт уонна киниэхэҕэ наһаа махтанабыт маннык сыаннай баал, үчүгэй баҕайы докумуоннары, материаллары биэрэн көмөлөһөн олоробут. Уонна манна бу бэйэм дьоммор этиэхпин баҕарабын, маннык диэн бэлиэтиэхпин баҕарабын. Самый интириэһинэй этэр оҕолор Людмила Рясовна биһиэхэҕэ ылын оҥорун дии олорор хэп миэхэ бар диир хэп Аһа, сорох-сороҕор була эн маннык дьэ анаан-минээн көрдөһө тиийбит киһин көрдөрөн даҕаны сөбө охпут түгэнигэр эмиэ биир түбэһээччибит. Ол иһин мин ону билэр, ону билбит киһи буоламмын, аһа, бу Людмила Герасимовна оннук олох көмөлөһөр сыаллаах соруктаах кэлэн олорорун биһиги билигин бу сэргээммит, наһаа үчүгэйдик мустан, кэпсэтэн, үпсэтэн эрэрбититтэн наһаа Эһи билээтикпит краевед көрдөөһүн үлэтэ хайдах курдук ыараханын. Холобур ити биирдии докумуону тыһыынчалыы дьыаланы көрөн, ааҕан, сордонон, муҥнанан булбут дьыалам буолла. Дьиҥинэн архыыптарга түрдүнтэн тахса сылыбыһа үлэлээтэҕим дии. Хубота баскыһынньам диэн суох, бу эһи курдук эмиэ уоппускам диэн суох, бэйэм туһунан үлэлээх эрээрибин ол дии бile докумуоннары көрдөөбүн диэн. Онон ити докумуоннары эһи ылыналаатаххытына эһиги ыналыаххыт, көрдөххүтүнэ эһи көрүөххүт диэммин ити наһаа эрэнэбин итин. Иккиһинэн буоллаҕына, итинэн ити Дьүлэй Бүөкээни бу Мэҥэ киһитэ диэбиппэр эһиги просто ытыска хабылла түһүөхтээх этэ. Тоҕо диэтэххэ, улуу Дьүлэй Бүөкээн Мэҥэ киһитэ буолла. Чурапчы дьоно буолбатах, чурапчылар аан бастакынан этээччилэр Дьүлэй Бүөкээн биһи киһибит улуу чабырҕахсыт, улуу дуобатчыт диэннэр диэннэр. Онон буолларына билигин холуур Мэҥэ киһитэ буолара докумуонунан дакаастаннаҕа дии. Онон таһынан ким буоллаҕына тоҕо Мексика кимнэргэ Дария Сильвестровнаҕа таһаарбыттара диэтэххэ кини маҥнайгы кэргэнинэн быһылах Местникова диэн биһиннэн билэбит. Местникова диэнинэн ким Евдокия Ивановна ийэтэ Елена Семеновна Местникова диэн бэйэтэ Дойдунскай. Аны ону ааһан эмиэ архыыпка киирбит киһи архыыпка киирэн үрдээх дьиктитик киирбит. Кинини Пантелеймон Васильевич ким киллэрбит? Попов киллэрбит, ону Иван Дмитриевич Новгородов киллэрбиттэр. Самая известная по всей Якутии колдунья диэбиттэр. Уһуох Иван ийэтин Елена Семеновнаны. Колдунья диэбиттэр, самая известная по всей Якутии колдунья диэн. Онон буоллаҕына ол эмчит үһү, отунан эмтиир үһү. Ол да иһин оттон кып-кыраһабай, эдэр баҕайы иһин эмиэ кыахтаах дьоннор буоллаа. Ол билигин холобур ити туохха бутикте бэти бутиктаах түөтэ наһаа дьадаҥыта бох буолуохтаах. Онон хобуччоҕо хобуччоҕотох кыра кыыһын бэйэтэ хойутаан баран оломмут. Ол кыыһын бу икки оҕолоох огдообо киһиэхэ биэрбитэ, ити били ол бэйэтэ колдунья буолан, бу киһи кимин эрдэ көрөн, бу Өксөкүлээххэ биэрдээди кыыһын буолбаттар. Дии саныыбын, оттон билигин сааһыран бараммын. Онон те Дойдунскайга холобур ити сибээстэрэ Местниковтарынан эмиэ аймахты аймахтын мин эбэм, мин эбэм родной эбэм Дойдунскай буолан тахсар төрдө. Дэтигирдик. Сөп Сергей Николаевич Филиппов. Росолулатта краевед баһаалыста. Үтүө Мин буолла Соловьев Иван Герасимович Баанньа Соловьев туһунан учуоттаах инородец Восточно-Хангаласского улууса диэн. Уонна кини аҕата Герасим Иванович Соловьев эмиэ Хаҥалас улууһун кулубата уонна меценат бастакы школ туттарбыт киһи уонна Мэҥэ Хаҥаласка Мэҥэ Хаҥаласка буолайбын. Ол туһунан кэпсиир. Бу 6 860 сыллаахха, 860 сыллаахха Хаҥалас улууһун икки аҥыы аҥаардаабыттар. Бу сааскы уу кэлэр нэбээстээннэр Илин Хаҥалас уонна Арҕаа Хаҥалас диэн аҥаардаан аҥаардаммыт эбит. Онно уонна Илин Хаҥаласка бастакы кулубаннан Данилов Николай Васильевич Ороскуоттаах кулуба олорбут. Онно суруксутунан Иванов Иван диэн киһи олорбут эбит. Тыыллыма нэһилиэгэр помощник избран, помощник избран Григорий Барашков, учитель от второго женского наследа, иккис тыллыма, иккис дьөппө киһитэ. Бу уонна Шевцевский кэҥэтиттэн ыллыбыта. Ыллыбыт даннайдар иккис тылыма нэһилиэгэ тыһыынчаҕа 91 ылларга проживала 1125 киһи, из них женщин 545, мужчин 540 киһи. Бу Герасим Соловьев үлэлээн кини бу туохтаабыт эбит наҕараадалара үлэлээбитигэр. Князь Яков Слободчиков Хорунан туохтааҕый, тохто, 19 үйэ, в конце 19 года века Кангалас Туох Соловьев Герасим доктора. Наҕараадалара Герасим Соловьев наҕараадалара заслуги Российской государственной государственности золотой медалью с Андреевской лентой диэн кэргэнигэр буллаана туох аалан биэрбиттэр. Золотой брошь аалан биэрбит. Бу туох Генерал-губернатор Александр Дмитриевич Горемыкин диэн кэлэһэрдибит. Бу 1890 сыллаахха ол кэлиэригэр көстөннөр улахан ыһыах тэрийбиттэр. Соҕуруу соҕуруу арыыга диэн буолсан билигин Герасим Соловьев көмүллэһэ сиригэр онно билигин туохтаах мраморный уох баар памятник. Ол онтон ол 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 аттыгар онно улахан ыһыах буолбут. Ийэттэ оччолорго биэрэкпит улахан билигин биэрэкпит да бисиҥнэн ол памятникка хата уубут чугаһаан өрүспүт. Онтон бу Герасим Иван Соловьев туһунан кэпсиир буоллахха 1866 сыллаахха төрөөбүт, 1992 сыллаахха өлбүт. Ол кини 1890 сыллаахха избран секретарем Восточно-Кангаласского улуса с тех пор Кини буоллар эдэр эдэр сааһыгар бу ким Георгий Георгий Орджоникидзены кытта Илья Ярославскай кытта бииргэ билсэн үлэлээбит эбит. Ол таһынан Күлүмнүүрү кытта Василий Васильевич Никифоровы кытта бииргэ үөрэммиттэр. Эбит Илья Алексеевич Попов, Попов Ыдьаа кулуба Мэҥэ Мэҥэ улууһа кытта бииргэ үлэлээбиттэр, бииргэ алтыспыттар. Бу Илья Алексеевич Попов уонна иккис гильдиялаах Прокопий, Прокопий Филиппович Лепчиков кыыһы кэргэн ылбыт Ороссуоларта. Тоҕоннортон кинилэр 1906 сыллаахха Съезд, съезд тэрийэллэр дии. Күлүмнүү уонна солоругин Иван Соловьев туонай туох интеллигенцияда баар. Саха бастакы съеһин тэрийбиттэр. 1906 сыллаахха. Онно Улахан кыттыыны ылбыт. 1992 сыллаахха икки съезд икки съеһитигэр бэлэмнээбиттэр. Онно тол маанаттары курдук 300 сылларын Романовтар династиялара 300 сыллааҕы бырааһынньык бырааһынньык буолбут короче оннук курдук съезтэригэр онно үс киһи делегатына талбыттар. Боотурусскай улуустан Сокольников, Өлөөкүнүскэй уокуруктан Капитонов диэн уонна Мииринскэй улуустан Смирков Кыйыы талылланнар ол депутатынан барбыттар уонна Никифоров Күллүк буоллар тугунан барбыт суруксутунан секретарь буолар качественный секретаря баран кыттыбыттара. Уонна оттон кинилэр үлэлэрэ оттон кэнники уонна Иван Соловьев уонна чекиһинэн үлэлээбит. Ол налиһыттаҕына ити Каландарашвилини өлөрүү бириэмэтигэр бу Хаҥалас улууһугар Тохтур нэһилиэгин таһыгар онно тоһуйан да Каландарашвили өлөрүүлэригэр онно үлэттэн уһуллубут устубуттар Иван Герасимов Соловьеву. Ол тугу Кулаковскайга түллээбит бу Уйбаан Герасимов Соловьев уонна бу ким Күннүүр уонна ким баар буолуохтар. Бачкааттар, Башарин, Барашка, итилэр ити бары биир көлүөнэ саха интеллигенциятын бииргэ үлэлээбит дьон буолуохтаах. Кинилэр конечно, сибээстээхтэр диэн олор бииргэ кэлээхтэр Уонна бу проект эбии өттүн сайдан иһэригэр баҕарабыт уонна бииргэ үлэлэхпит диэн Сөп. Расулода гиэнэ бile уруккута Хаҥалас улууһун кытта сибээстээх буоллахтара дии Расулода. Илин Хаҥалас киинэ. Майа Илин Хаҥаласка киирэр. Районирование оҥорбут киһибит бэйэтэ да улахан соҕус киһилээх киһи. Бу куннах Илин Хаҥалас дьонноробут, онон бу бэйэбит улууспут дьонноро, улууспут туһугар. Били школа туттарабыт диэннэр монеттаах уола үһү. Уонна буллана Барашка уонна Артамонов диэн холобур хатас аттыгар бүгүр Ону буллана билигин төрүт атын баҕайылар дии. Онно раан Хаҥалас курдук, мантакар миҥин курдук, ону тукан туох курдук аалалар буллана бары бары биир курдуктар аха. баҕайы. Эти эти дьоннортон те Соловьевтартан хаама чугас сылдьыбыт Өксөкүлээх Өлөксөйгө Николай Герасимович диэн. Быраата. Онон ити дьоннор тустарынан элбэх үчүгэй баатык барыта хомуллара бити булти. Наһаа элбэх Курочкин диэн киһи хаартыскалара тахсыбыта үһү. Ону буоллааны били Айбыһылай альбом. Онтукатыгар буоллааны били кимнээхтэрин туохтаахтарын суруйбатахтар холобур Өксөкүлээх Өлөксөй икки кэргэнэ иккиэн хаартыскалар оллор. Бииргэ түспүттэр. Маҥнайы кэргэнэ уонна иккис кэргэнэ. Ону буоллаҕына холобур просто якутские женщины диэн таһаарбыт Курочкин диэнигэр. Мин онтон сразу биллэҕин диэкиннээхтэрин. Онхоннук эмиэ ити хаатыскалары чүдүк расшифровкаларга расшифровкалаан итини урукку хаартыскалара негатив негатив игин биле диэннэрин стеклянный негатив гынан игин тахсыбыттар диэннэрин олору үлэлэһиэхпитин наада баһылаах. Онон ким бу Соловьевтар диэннэрэ хааскалар эмиэхтээх элбэҕитин расшифровкаларга төрүт улахан диэн үлэ наада. Сөп, өссө. Нина Федоровна барда. Косо. О. Бері ким таққаны микрофонға бағалыста. Бағалыста Марфа Петровна, Кривогорницына, Тыыл үлэ ветерана Майа сэлиэнин олохтооҕо. Тоҕотору түмүктүөхпүт. Кривогорницына. Республика күнүнэн, бырааһынньыгынан эҕэрдэлиибин. Бу проекка туох улахан эбэр кыаҕа суох киһибин. Только бу Людмила Ильясовнаны мин эккирэппитим диэбиккэ дылы түгэн булан көрсүөхпүн баҕарбытым 14 сыл буолла. Куоракка кыанар эрдэхпинэ, арыый тэһитигэр көрөр-истэр эрдэхпинэ, Аммосов уулуссаҕа олордохпутуна бара сылдьыбытым. Онно табалбатаҕым, телефоҥҥа да табалбат этим. Онон мин биир чуолкайдары элбэх аркыыбы арыйбыт элбэх дик бэйэтин тугар сүүрбүт көппүт киһи баҕар архыыпка түбэһэ түһэн билбитэ буолаарай диэммин мин хос-хос эһэм эбэм аата билбэппин потому что биһи көлүөнэ манна кырдьаҕас өттө элбэх киһи оҕолорунан ыалдьыбыта буолар чотооҕуа төрүччүгэ кыһаллыы уһугунан таах кулгаахпыт уһугунан эрэстэритибит мин хос-хос эбэм Сабаакын Өлөөһө Сабаакын кыыһа Өлөөһө Сабаакын кыыһа арааһа Дьэрдьикийэйэ диэн быһыылаах чуолкайын билбэппин мин ийэм кэпсиир этэ туох ону ити хаһыакка түбэһэммин биирдэ инородец Мегинского улуса Межахсницкая наслега диэни Көрөн бараммын, онтон ыла дьэ тууһугураммын, билиэхпин бөккө баҕарар этим даҕаны, кыайан түгэн булан, биирдэ манна Алгыс кулуубар үлэлиир этим кырдьаҕастар кэлэн онно Суоттуга бара сылдьаммын Раиса Ильясовнаны көрөн баран сыр гына түспүтүм. Тоҕо диэтэххэ, оттон хаан тоҕус үйэ тухары туох тиийэр диэн ааттыыллар. Мин иннээҕи эдьиийдэрбэр наһаа маарыннаппытым. Онно баланы туох ол эбэм олох кырдьан хараҕа суох буолан баран өлбүт. Мин аҕам аахха сытан, мин аҕабар сытан кинилэр эбэлэрэ буолла дии, аҕам эбэтэ. Ону ийэм маннык диэн кэпсиир этэ. Эһиги собакаттар сиэллэрэҕит, Ырыаһаабаатын сиэнэҕит, сиэттэрэҕит уонна мин аҕам ити убайдарым саастарынан сабаҕалаатахпына гражданскай сэрии иннинэ чэ 18 дуу, 19 дуу сыллаахха таайдарыгар хабаакыттарга тахха сылдьыбыт. Онно биһэннэрэ эмиэ свое время кыахтаах дьоннор эһэм кинээстиин илии сылдьыбыта ити Мэлдьэхси оскуолатын астарыыга сүүрбүт үөрэҕэ суох да буоллар кинээстээн олорон элбэхтик сүүрбүт-көппүт үбүнэн-аһынан аһынан көмөлөспүт киһи. Ол оччотооҕуттан кырдьан олорор эбитэ Ол буоллаҕына уолун ол мин аҕабын онно таайдара ыыта сылдьыбыт. Ону ийэм этэр этэ, көлө тардыытынан кэһиилээх кэлбит аҕам диэн. Олох сыалай биир ат бүтүннүү киэргэнэн, бүтүннүү сэбиттэнэн сэбиргэлэнэн таххар тугун киэргэнин бүтүннүү тиэйэн кэлбитэ диэн. Уонна дьэ ол оччотооҕу бириэмэнэн эт ас ахсааҥҥа киирбэт уонна туох чуумунан таҥас уонна көмүс иһит хомус киллэрбитэ дии. Ол гынан баран ол баай киирэн биһиэхэ иҥмэтэх, аҕыйах хонон баран ол биһи дьоммут немецкэй стилинэн тутуллубут улахан дьиэлээхтэр эбитэ үһү. Олох чугуна баҕатын ууһугар бастакы улахан дьиэ ол умайан хаалбыт. Онно тугу да быыһаабатахтар олох. Онон былыргылыы туһунан ол араастаан сыаналыыллар этэ. Үөһэттэн туох эрэ уот түһэн дуу, кини хайдах дуу, уонна эбэм икки хараҕа суоҕа эбитэ үһү, түүн табахтардар эбитэ үһү. Онно ити түүтэҕэ киллэрэннэр үөһэ кирээкээх куурдаргар үһү, онно балаҕан салҕааһыннаах үһү, онно биир сиэнинэн онно сытар эбитэ үһү. Онно баҕар тымтымынан уматан баран ол түүтэх ханньан да кэбиспит буолуон сөп курдук. Эбэм барахсан бэйэтэ быыһамматах. Мин ийэм буоллаҕына төрөөбүтэ сэттэ хоммут дьахтар бэрбээкэйинэн кэһиллэр саҥа хаарга икки биэрэстэлээх Хотунньахай диэн алааска абаҕа абаҕабыдаахха ол сэттэ хонуктаах оҕотун көтөхпүтүнэн атах хабынньах онно тиийбит. Ким да туох да таҥаһа да аһыыр аһа да туга да суох оттон хааммыттар ханна таҥаһа суох. Ону ийэм кэпсиир ити мин кэпсиибин. Оччотооҕу иҥэн туһан үчүгэйдик эбэм аатын иҥинин, ол эһэбитин иҥин ыйыталаһар өй кэлиэ да суох эбит. Ону уонна төрүччүнэн дьарыктанар оччоҕо да билигин да биһи аймахха суох диэн Аны туран ол билиҥҥи ити туох курдук эмиэ нэһилиэктэн бүтүннүү хомуйаннар торбос ыстаан, торбос үтүлүк диэбит курдук хомуйаннарга таҥастаан-саптаан ол ыалы ыал оҥороллор. Иккиһин син биир атахтарынан тураллар, нэһилиэк эмиэ биир кыахтаах ыал этилэр. Сөп. Уонна баланы, ону мин дьэ 2003 сыллаахха манна школа атахха сылдьыбыккинэн методический совет көрдөһүүтүнэн онно баланы Раиса Кардашевская статья суруйбут. Ол онно дьэ биһиэхэ ким хаххаһырытта Людмила Ильясовна уонна бу ким Собакин Мэҥэттэн төрүттээх эһэбит эһи улахан элбэх нэһилиэк аайы биллэр дьоннордоохпут толору кытта олору кыайан үөрэппэт эбиккит иҥин диэн эмэлээтэ диэн бу хаһыат бу хаһаран баран онтон ыла мин өрүү туох эрэ күндү мал курдук ууруна сылдьабын ону баҕар ол Людмила Ильясовна хаһан хаспыт тугар биирдэ эмэ ол биһи эбэбитигэр иҥнэ түбэһэ сылдьыбыта дуу туоҕа дуу диэммин ону билиэхпин баҕарабын уонна буолаанаттан кыра сылдьаммын бэһискэ алтыска сылдьан сайылыкка оҕонньотторго эмээхиттэргэ былыргы былыргылыы да алпаабытынан аныгылынан да хоһоон кэпсээн ааҕар идэлээх этим сайылыкка киһи ааһан бүттэхтэринэ онно биирдэ арааһа Кулаковскайы аахтаан буолуо ийэм эттэ Ити Кулаковскайдар дииргин, ити Кулаковскайдар эһэ эмиэ таайдарбыт ээ, кинилэр собакыттартан төрүттээхтэр. Дьэ ону эмиэ кулгаам таһынан ол бэһискэ үөрэнэр киһиттэн эрэ хардаһым буолуо, ордо хааллаҕа дии. Ийэм дьиҥинэн кырдьан баран өлбүтэ. Онно хаатыр онно ыйыталаһар эҥин диэн өй-санаа кэлбэтэҕиттэн билигин бу бэйэм аҕа уоммун ааһан турар киһибин. Олох кыһыйбытым, абарбытым иһин туох истиэ баарай. Онон бу аны туран эрдэ гериатрическай балыыһаҕа сыттахпына Татьяна Павловна сытта. Онно эһиги кэлбиккит өссө. Онно баран палаатаҕа дыбдыҥнаан дыбдыҥнаан баран киирбэтим. Үчүгэй мээххин ол биллиилээх дьону кытта аймахтаһаатыырын бииринэн хайаатын быһыылаах, иккиһинэн чуол ийэлэрин кытта кэпсэтэллэрин киирэн мэһэйдиэм дуо диэммин дьэ ордук хаалбыта. Онто кэнники мин эһигини эккирэтэр кыаҕа суох буоллум. Атах да суох, харах да суох, кулгаах да суох диэбит курдук. Онон Итини баҕар туохха эрэ ылаҥҥын интириэһиргээн хайыырым буоллар диэн манна кыыһым кыыспар олоробун кыыстаах уоллаахпын. Онон ону көрдөһөбүн. Көрдөһөрбүн уонна ол миин собакаттар хаан аймахтара буоларбыт чуолкай. Өлөөһө собакын мин хос хос-хос сиэнэбин. Ону киһиргээбэппин даҕаны билэн баран, онтон Баара этэр буоллаҕа. Кини медиасыттан төрүттээх, эмиэ медиасыгар сыһыаннаах, күтүөт быһыытынан эмиэ, уонна төрүтүнэн эмиэ ол ааҕыллар эбит диэн ону этиэхпин баарабын. Уонна дьэ бу кырдьаҕас киһи алгыспын тиэрдэбин, кыахпыт баарын устата сэниэ лээх эрдэххитинэ бу курдук дьону-сэргэни үөрдэ-көтүтэ, дьоҥҥо билиини тарҕата сылдьын, өрүү тахсар күҥҥүт өрүү таһаарыылаах буола турдун, үүнэр күҥҥүт өрүү үөрүүлээх буола турдун, дьоллоох-соргулаах буоллун уонна мин урут хаһан да кимиэхэ да мин собакыр хос сиэнэбин Кулаковскайдар эмиэ сиэннэрбин диэн киһиргэ соҥостубатах хайбыт. Ону бу бүгүн элбэх киһи иттэ буолуо кыбыстабын гынан баран этиэхпин эттим. Марфа Петровна, сразу этим, Эти кырдьык мин хос-хос эбэм хос-хос-хос эбэм Настая Өксөкүлээх Өлөксөй ийэтэ буоллаа дии. Кини буоллаҕына Евдокия диэн эдьиийдээх этэ. Киниттэн икки сыл аҕа. Ону ким кимнэр төрүччүлэрин оҥорбутум ханаакыттар киэннэрин. Онно ийэхэ тиэрдиэҕим, тиэртэриэҕим. Өттө. Онно ол эбэн уруллан Тиэрдиэм аһа. Да, товарищтар. Владимировна да. Владимир Владимировна, пожалуйста. Мына алтыс чааспыт олорон көптүө. Онон түмүктүүр да кэм кэлэн эрэр, онтон Владимир Яковлевич уонна да түмүктээн эппит. Мен бу Иванов Тица Фронович сиэнэбин. Бастакы пенсия диэххэ Уонна бу Александра Владимировналар балты, эмиэ сиэн кыыс. Отон мин Ити бурдук уопсайынан папам бile кэпсииринэн Иванов Владимир Китовичтин аҕам учуутал этэ. Ол кинилэр кэпсээннэринэн таах өйдүүбүн. Уонна Владимир Китович элбэх заметка таһаарбыта. Күн хаһыакка уонна Валериан Титович Иванов эмиэ историк. Ол куоракка элбэх таһымалаах. Ол били Сторожил. Он был руководитель там Старожилом, известный в свое время. Дьон аҕатын туһунан кини ырдатар этэ Хоруйун архивка ин баар эбитчи. Бэйэтэ хуруйан хааларбыта баар төрдүн төрүччүтүн. Ону ырытыахха наада. Оны тугатыахпын еттон Чаще можно. Усанан кини туох эмиэ реабилитацияламмыта дии хойут баҕайы ол Валерий Титович эккирэтиһэн туруорта тоҕуон сыллаахха биирдэ 60 сыл ааһан баран. А так дьоннор бу төҥүрү олороммун үөрэппит оҕолоро иһин кэпсииллэр этэ. Эһэм туһунан үрдээх үчүгэйдик сырдыктык ыраастык ханыыллар этэ. Уонна бу хаамай дьэ үөрэппит оҕото Борис Алексеевич аҕата Алексей Леонтьевич Попов. Киниттэн биирдэ 95 сыллаах этэ быһыылаах. Баран дьиэтигэр интервью ылан киинэҕэ устубут кассетабыт баар этэ. Икки час этэ да үс чаастаах. Онно Титиик Сафронович туһунан кини үрдээх үчүгэйдик кэпсээбитэ. Оҕурдук. Уонна туйатыахпыный? Онно бу Үлэ барарыгар отон бэйэбитин тутулуктааҕы көмөлөһө Онна осен туох диэххэ Софья Гаврильевна эмиэ мииттэн арахпата буолар. Махтал бу кэлин бурдук Марфа Прокопьевна Лепчикова. Бу түмсүү сүрдээх үчүгэй диэхпин наһаа сэргээтим. Мин тыылбаттан кэргэним тыылбаттан төрүттээх Лепчиковтар. Биһиги Лепчиковтарга иитиэхпит, төрүттэрэ иитиэхтэр. Элбэх оҕолоох ыалтан Афанасий Тимкович оҕолон ииппит. Онон кинилэр араспаанньаларын биһиги сүппүппүт. Эһэбит, эһэбит, хос эһэбит сүппүтэ. Онтон кини буоллаҕына икки, үс оҕолообут. Онтон иккитэ уол, онтон биирэ кыыс. Икки уолуттан биһиги биир оҕото оттуку уола туохтан сэриигэ баран өлбүтэ. Онтон биһи эһэбит эһэбит төрөөбүт төрөөбүтэ бастакы оҕото. Ол онтон сэттэ оҕоломто алта уол, биир кыыс оҕолонон ол Лепчикаттар ол тэнитэ этэ. Оттон биир кыыстара ол оҕонньор биир кыыһа буоллана Наахаҕа ол кыыһын буоллаҕына туохха ол оҕонньор бэйэтэ Наахараттан Былатыанаптар баай Былатыанаптар кыыстарын кэргэн ылан олорон ол биһи аҕабытын төрөтөр буоллаҕа дии. Эһэбит Ону чуолкай олох Ону булан ол кыыстара буолана Былатыанаптар кыыстара оҕолонобун диэн өлөн хаалар. Инньэ гынан тулаайах хаалар. Онон бу туохха буолланы Лиэпчикэптэргэ буоллахтан мин билигин бэйэм түөрт түөрт оҕолоохпун, онтон үһэ уол, биир кыыстаахпын. Уонна туол сэттэ оҕоттон буоллана биир биир эрэ кыыстаах этибит, уол алта уоллар. Уолаттар ол бары кэргэннээхтэр, оҕолордоохтор. Бэйэбит өтөн төрүччүбүтүн оҥорбуппут. Мин кэргэним барына кини архыыбына билигин сибудук туохтаан ити Соловьев Ээ, ханна барда? Орсогода Пилипов, да Сергей да. Мин эйиэхэ наһаа наадалаахпын. Иистэмэхсин миэхэ. Эн биһиэхэ ханна курутаала көссүбүппүт. Онно эн биһиэхэ эмиэ докумуон биэриэхтээхин. Онтукабын биэс курдук иэстибин. Сөп. Ону буоллаҕына өтөн төрүччүбүтүн оҥордубут. Билигин ол лиэпчик иитиллибит лиэпчигэптэртэн уонтан тахса сиэн оҕолордоохпут, сиэннэрдээхпит, хос сиэннэрдээхпит. Онон тэнийэн кинилэр ааттарын үйэтитэ сылдьабыт диэн этэбит. Оттон Тыылыма нэһилиэгэр бэйэлэрэ Тыылыма Лампа бэйэлэрэ музейдаахтар. Наһаа үчүгэй уонна хаатылмаҕа буоллаҕына хаатылмалар, торуой тылмалар туох кинигэ таһаарбыттара, тыыллыбалары бастакы тыыллыбалары эмиэ кинигэ таһаарбыттара уонна сэрии сылын оҕолоро диэн эмиэ кинигэ таһаарбыта элбэх элбэх кинигэлэрэ наһаа үчүгэй кинигэлэр туһалаах. Оттон өссө даҕаны ити мээнэбит Никифоровтар тустарынан наһаа үчүгэйдик онно наһаа үчүгэй Раиса Захаровна баар бэйэтэ ола музей үлэһитэ Оттон билигин наһаа ыарытыйаахтыыр. Онтукатын кини туохтаан иилээн-саҕалаан наһаа үчүгэй кинигэлэри таһааттара уонна наһаа историяны билэр диэххэ наада. Оттон Мария Николаевна билэр этэ Ларионова чеченица. Билигин кырдьаҕастар олох аҕыйаатылар. Ол гынан баран итинник билигин музей үлэһитэ билигин эдэр өттүлэригэр Холобур, итинник туохтаан биэрдэххэ олор эмиэ эһиги үлэҕитигэр үйэтитиигэ, итинник кинигэҕэ көмөлөһүө диэн баҕарабын. Чэ, здоровай буолуҥ, үлэни. Спасибо. Бастакы мэлдьэхси нэһилиэгин баһылыга Шарин Владимир Яковлевич. Дьэ, манан түмүктүүбүт, баһаалыста. Бастакы мэлдьэхси буолан тураммын бу Марфа Петровна уонна буолан оттон бу Сыбаакыттар тыдьааннара бэйэ-бэйэтин билсибиккитинэн ага сүрдээн үөрдүм. Ити мен аттан осына мантан ары тэйчи оҕус киһи билиэх маннык холобура туохтан гынан баран мен маннык просто этии этээре таҕыстым. Бэйэ ханаабын маннык олорон толкуйдаан көрөн урут эдэр сылдьаммын айанныырынан дьарыктанар этим. Хайыһарынан, велосипедынан, атаҕынан, тугунан киэҥ сирдэринэн хахайынан дьаһатаабытым ол сылдьан маннык Өймөкөөҥҥө дьон буолан оттон олохтоохтор контроллер буоллаҕа манна Өксөкүлээх Өлөксөй бу улаҕаҥҥа ыстаабыта диэн көрдөрөллөр онтон чугас буоллаҕына икки эргэ баар быһыылааҕа правда ол үөнэн турар этэ ууллаҕа гыммыт эргэ били ыспыт сирдэ баар этэ уонна булан оттон көрөн-истэн билэр буоллаҕым да толуу киһибит элбэх эргэ айанныыр сылдьар киэҥник киэҥ сиринэн сылдьыбыт киһи ити былыр ону буолан түмүн эдэрдэргэ туһаайан буолбут Итини бу проекка буолан ол эдэрдэри тардарга ото бу буолана бу маннык үчүгэй олорор мин санаабар бу арый ити дириҥник үөрэтэр дьоннор олоробут бу Костяпин Костяпинович Улан Михайлович доктор Дээх дириҥэрдик хорутан үөрэтэр дьоммут онтон булана киэҥ араҥа таһаарарга ыччаттарбытыгар туохтурга итини булана бу өксүкүлээх суолларынан дүйдэн ду диэн айаннары туохтуохха барытын сүрдээх ыарахан аяттары сылдьыбыт буолуохтаах мин бэйэм эппинэн хааммынан билбит киһи буоламмын аҥардас ол Өймөкөөҥҥө барарга ити черный прижимда туруурга нууччалыы туруулларын то мин арааһынайда сылдьар этим Ну, онно массыына сылдьыбытым. Аны аты иһинтэргэ то хаты хайыһарынан иһинтэр Хахарын хотугу илинэптин диэхэ. Онно буолан этин проекторы оҥоһуллара буоллар диэн оччо арый ыччаттарбыт бу эйгэҕэ бу Өксөкүлээх улуу киһибит өйүн санаатын Тикини ордук тиийимтиэ этэ атах нөҥүөдү хайдах диэн эттэ. Онтоннук арыы балан эти айанньыттар өйдөрө санаалара сааламмыт курдук буолан мин санаабар кэмигэ тигэрдэн туохтаан көрдөххө үрдээх философскай өйдөөх наһаа буолаллар быһылаах бу уопсай практиканы көрдөрөрүнэн онон буолана итинник просто этиилээхпин уонна өссө төгүл барыгытын эҕэрдэлиибин уонна үрдээх үчүгэй түмүктэрдээх туох эбит Мен үрдээн силиһиргээтим, сүгүлэҕэ дөссөттөн урукку тохтообуппун баар хатылаан баар дөссөбүм дириҥэтэн үөрэтэн көрөрүм дуу, өссө хатылааммын ааҕам туохтаан өссө дириҥэтэн. Дьоно барыгытыгар этэҥҥэ буолун, доруобай буолун, барыта этэҥҥэ буолун. Барыга, Сергей Михайлович Омоҕоро бүгүн көрсүһүүн тэрийбит тэрээһин салайааччыта Баалыста. Биир дойдулаахтарым, ытык ыалдьыттарбыт. Бүгүн өтөрүнэн буолбатах тэрээһиннэр буоллар. Ол курдук биһи суккай, мунньах, тыл этиилээх, музыкальнай эҕэрдэлээх тэрээһиннэр манныктар кэллибит. Оннук дьэ хатыыбыт. Онтон дьэ бу тэрээһин үбүлүөн республика сайдыытыгар ис концепциятыгар идеологиятыгар дириҥ ис суолталаах уустук хайынньа тукуйдаан бу Өксөкүлээх Өлөксөй ото биһиги алгыһын тута сылдьар киһи биһиги аксакалбыт духовнай лидербыт Баһыл Павлович Винокуров этиитин бары быһаччы өйөөбүппүт онуттан кини халайтаран бу оҥорбут маарын технологка ыытыллыбыт тэрээһиҥҥэ кыттыһан үлэлэһэн көмөлөһөн бу дьоҥҥо-сэргэҕэ туһалаахтык ааста иэмэх уларыһын Отон финансовай хайысхаҕа араас социаль тобу дьону кытта үлэлээбэт орган үлэһиттэрэ, салайааччылара оттон быһаччы бэлиэтээбиттэрэ. Биир киһи биир тыынынан көрөр-истэр уонна тобу бэйэтигэр туһалаах гына ыытар тэрээһин оҥордубут диэн махтаммыттара. Оттон кинилэр хыралаах олторуттан олох чугас дьоннор хырыллара чоккай буолла. Онон махтаныаххайын улуус олохтоохторо биһиги киһи хаамар тыһыналаах тугуй олоҕор бириэмэ. Бу биир күннээх бириэмэлэрин биһиэхэ республика күнүгэр биһиги тыгылдьыттарбыт бэлэхтээбиттэригэр, ирэ-хоро кэпсэппиттэригэр, саҥа арыйыылары арыйбыттарыгар, элбэх билиини тарҕаппыттарыгар бу Людмила Риасовна хамаандатыгар Кини биһиги ыҥырыыбытын ылынан аккаастаабакка, төһө даҕаны бу бүтүн улахан ааттаах-уоллаах киһи дьиҥинэ республика сыанатыгар олорор сөптөөх киһи да, аны бу биһиэхэ тыа сиригэр Майаҕа кэлэн ыччаттабытыгар биир исти махталбын тиэрдиэххэ. Оттон кэлбит киһиэхэ иһин биир илии тутурдаах гынабыт биһиги хаалыстар. Онон бу Аполлон Михайлович дойдута суола сирэ-уота үрдээх да ураты дойду. Онтон артыыстар, уруйааччылар, учуонайдар бу үлэ үлэһит дьоннор таххабыт уонна тахха турабыт диттэрэ. Уонна бу кини тыйыс ураты айылҕалаах, ыраас уулаах Суола үрэх төрдүн сүнньүнэн сытар нэһилиэктэри туһунан бу иккис киҥи тахсыбыта, 2016-га. Иннокентий Михайлович Сосин диэн Адьахай дьалхан ааттаах улаах убайдаах этибит. Аполлон Михайлович тобу биир дойдулааҕа, Дмитрий Иванович биир дойдулааҕа олорор, баарын сирот туһунан эппитэ дии. Это хаамай актуальный вопростарга. Тону бу үһүс кинигэтэ бэлэмнэ турар. Ону бу бар кинигэни иһиэхэ үһүҥүтүгэр битии кинигэни бэлэхтиибит. Манна сэһэннэр бааллар, улуу дьоннор тустарынан бааллар, олоҥхоһуттар тустарынан бааллар, халайааччылар тустарынан баар, артыыстар тустарынан бааллар. Дьэ, бэйэҕит тиийэн дьиэҕитигэр бириэмэҕитин атаараргытыгар история. Она ааҕыаххыт диэн туттарабыт. Людмила Рясовна Кулаковскаяҕа, Прокопий Петрович Губякиҥҥа, Саргылана Александровна Неустроева улахан махталбытын тиэрдэн турабыт. Түмүк тыла бэригэр Людмила Рясовнаҕа буолуо. Наалыста. Уонна уопсай ханскаа диэхпит эргэнтэ. Павел Михайлович туора этэрдээхпин диэбитин предложениелаахпын диэбит. Бастакы бу уругуна бу кинигэни биэрдилэр. Бастакы туомнаах, онно фольклорнай өттөсөрдөөх муннааҕар. Онон ити бу кинигэни көрүөстиэтигэр диэх буоттум. Иккиһинэн Гаврил Васильевич билэҕин, Лэгэнтэй суосуну бу тутан олороҕун. Аны буоллаҕына сахаттан бастакы этнограф учуонай историческай наука кандидата Федор Михайлович Зыков диэн киһини биир дойдулаахпыт баар этэ. Ити үс дьоннор үһү кыттыһаннар Мэҥэ Хаҥалас баайдара диэн кинигэ суруйан испиттэрэ. Ол гынан баран сороҕун бэчээккэ туохха хаһыаттарга биэрбиттэрэ уонна улахан өттө бэчээттэммэккэ сытар буолуохтаах. Ол кинигэни рукопиһын да, машинопиһын да булаҥҥыт туһанаргытыгар сүбэлиибин. Ирина Гаврильевна Попова диэн суруйааччы баар, Полярная звезда, это нууччалыытыгар буолла, Полярная звезда это журналга суруйааччы редактор Ирина Гаврильевна Попова. Иккис буоллаҕына уола Владимир Гаврильевич Попов Гуманитарнай чинчийии институтугар онно туох үлэһит сотрудник. Туох да манна дьоһуннаахай кэпсэтии ааста, киһи билэ диэри утаппыт курдук эһигини кытта кэпсэттим, тоҕо диэтэххэ маннык көрсүһүү аҕыйах буолааччы, били хас биирдиибит бэйэбит түөлбэбитигэр онно буккуллаһытан Докумуон буллаххына үөрүү, кимиэхэ эрэ кэпсиэх суоххун баҕараҕын, тиэрдэх суоххун баҕараҕын, ону өйүүр-тайыыр киһи үрдээх аҕыйах буолар эбит. Онон ол иһин мин киһини өссө тыхыаналыыбын. Уоннаттан хас биирдии нэһилиэгинэн кырдьах хамыһыйа улууска хамыһыйа тэрийэн, нэһилиэктэринэн хамыйа тэрийэ, хамыйа тэрийэ бу проеккытыгар бары үлэлиэххэйиҥ. Бу испииһэккэ эбэн хабаан көннөрөн бараммыт баҕар өссө кимнээҕи умнуллуга хаалбыттара бу ити Сергеев Иван Иванович диэн Морук киһитэ быһалаах. Морук да чалҕа. Туох туох бөтөн хаалларбыт эбитэ устар. Фольклорная запись бөтө хаалларбыт эбит. Ким манан-манан кэрийэн, бу мэҥэлэринэн кэрийэн диэн. Онон ити мэҥэттэн мэҥэҕэ сыһыаннаах материал элбэх. Туох ыйытык баар буоллар эрэ ыйытын, туох наада буоллаҕына төһө кыайарбынан көмөлөһүөм. Инньэ диэн этэн тураммын бу эһиэхэ күнүн кыратык кэһиилээх кэллим. Маны просто ити сыа сыаһым курдук тутаммын, ото бэйэҕит билэҕит научнай конференция кинигэлэрэ наһаа кыран тугунан тахсаллар. 200 туох гына бурдук көрсүһүүлэргэ эрэ диэммин былыр-былыргыттан тута сылдьаммын, торботун уруккуттан тута сылдьаммын маннык көрсүһүүлэргэр биэрэбин. Элбэҕи биэрэр кыах суох, онон библиотекаларга, музейдарга, нэһилиэктэринэн диэн. Бу баҕар сыаннастара диэн буоллаҕына, эһи дьарыктанар дьоҥҥут дьоннор өйдүүр буолуохтааххыт. Манна өй-санаа улахан учуонайдар барыта бары өттүттэн барытыттан холобур ырытаннар ити уһуруйаллар. Бу манна үс кинигэ Өксөкүлээх Өлөксөйгө сыһыаннаах. Бу биирэ буоллаҕына Письмо якутской интеллигенции сүүс сааһыгар адьас соһуччу эрэ мин Москваҕа оҥотторбутум. Ил Дархан ыйытта тоҕо Москваҕа оҥоттороҕун диэн, ону буоллаҕына ол мин эттим Амма Аччыгыйа туох диэн суруйан хаалларбыт. Бу Москваҕа тиийэн эппит суруйааччыларга Москваҕа эһиги Өксөкүлээх Өлөксөйү умса баттааһын Москваттан саҕаламмыта, онон Өксөкүлээх Өлөксөй тиллиитэ эмэ Москваттан саҕаланыахтаах диэн суруйан хаалларбытын ол онно санаттым. Онон Москваҕа оҥордум. Оттон бэйэм ис санаам буоллаҕына, бile омук дьоннорун ыҥыраары, ыҥыран Өксөкүлээххэ сыһыараарыбын. Ону бастаан үлэ бөҕөтүн үлэлээбитим. Бу хаамай улахан үлэ өссө бу сылдьар. Бэйэҕит билэҕит туох учуонайдар биһиги билэ тэтки диэри арааккын эппитин курдук ким тиһилик тигэр, ким тимэх тигэр, онно быычкаба проблеманан онно үлэлиибит. Ол иһин буоллаҕына били улахан учуонайдары бэйэҕэр эргитэ тахсан төрүт билбэт проблемаларгар киллэрээһин диэн ити үрдээх улахан дьыала. Онно Өксөкүлээх Өлөксөй бу буругун үс тылынан тылбаастатан бараммын ол дьоннору аадырыстарын буламмын ааттаһыы үөкүн һылы-һылынан ааттаһан көрдөрөн кинилэргэ оттон ыытарбытын сөбүлэҥин ылан бараммын ыыталаабытым. Только наһаа эрэнэр этим бу Өксөкүлээх Өлөксөй биир фразатын ааҕыахтара кини бэйэтигэр айа собохчу курдук тардан ылыа диэммин эрэнэр этим онтукам дьэ ол эрэлим туолан 16 омук улахан туохтара учуонайдара кэлэннэр дьэ улахан даҕаны бу улуу диэни баар эбит диэннэр сөҕөн-махтайан билиҥҥээҥҥэ диэри ол Аргентинаттан, Боливияттан, Испанияттан бу письмо якутской интеллигенции уонна буоллана ойуун түүлүн английскайда били тугун ол ону ааҕа-ааҕалар бу хайдахтаах курдук улуу өй баар эбитий ханна даҕаны аан дойдуга суох бу маннык холобур үөһэ көтөн тахсан аан дойду проблематын барытын поэтическай формаҕа киллэрбит поэт диэн аан дойдуга биһи билбэппит дииллэр суруйаллар. Оннооҕор Нобелевскай премия лауреата Борхес диэн киһи туга кини кытта үлэлиир литературовед инни диэн суруйан турар. Онон үрдээх улахан хамсааһын оҥорбуппут аан дойду үрдүнэн диэн. Уонна иккиһинэн бу мин бэйэм сүрэҕим быарым Ильяс Алексеевич сүүһүн туолбута. Ону бэккэ билэрбит буолуо бу Өксөкүлээх Өлөксөй уола буоларын быһыытынан саамай сордоох олоҕу сахалартан олорбут буоллаҕына кини олорбут. 60 сылы быһа репрессия сылдьыбыт киһи кини. Иккигэ туох да буруйа суох аҥардас ол Өксөкүлээх уола буоларын быһыытынан иккигэ иккитэ хаайыга олорон кэлбит киһи кини. Уонна үлэтиттэн уураллыбыт киһи кини. Аны буоллаҕына бу туох буолбутун кэнниттэн Уруйааччы буолбутун кэнниттэн кинигэ таһаарбытыгар чахайдара гынан мүччү туттаран кинигэ тахсыбытыгар рецензия уруйбуттарыгар Кыым хаһыатынан үнтү киритикэлээн ол уһуруйбут Николай Захарович Копырин диэн литературоведы үнтү киритикэлээн Маннык суруйааччыны, маннык киһини, маннык уруйууларга литературоведческай ырытыы тахсыа уохтаах диэн Николай Николаевич Тобуруокап оччолорго олорор этэ. Кыым хаһыакка уһуруйан, бэйэлэрин ыҥыран ылан институту үнтү мөҕөн, онтон ыла биир даҕаны литературовед Ильяс Алексеевичка чугаһаабат буолбута. Онон кини аата да ааттамматах, биографията да уһуруллубатах, ханна да ырытыы барбатах киһиэхэ бу сүүс сылыгар оҥорбуппутугар диэн хоруйан туох баар тыл үтүө улуу улахан үөрэхтээхтэрин, литература улахан үөрэхтээхтэрин барыларын туттаран бараммын улахан анаары оҥотторбутум уонна буоллаҕына бэйэтин биографиятын, кини биографиятын бэйэм суруйбутум. Онно холобур бу оҕо хараҕынан уонна там фактическай туохтарынан биһи хайдах иитиллибиппитин, кинини хайдах ииппиттэрин, сон Кулаковскайдар дьиэлэригэр оҕо иитиитэ хайдаҕын туһунан онно били Раиса эмиэ баар Оҕолейлаах Бөйдунскайга иитиллибит. Ол туһунан бу эмиэ бу улахан тугум иэһим. Аҕам бэйэтэ этэр этэ бу дойдуга киһи иэһин төлүү кэлэр диэн. Онон дьэ били дьоммор иэспин аҕабар иэспин почти барытын толордум. Уҥуоҕун эргиттэрбитим, кинигэлэрин барытын таһааттардым. Аны бу биир улахан кинигэни таһааттардым, онон ити иэспин барытын үксүн төлөөтүм диэммин үөрэ сылдьабын. Ити кинигэни. Ону таһынан буоллаҕына бу бэйэтин киэргэнэр, бэйэтин киһиргэнэр дии санаамаҥ. Бу кэргэним Александр Васильевич Лугулаев диэн этэ. Бу ким Владимир Петровичтыын адьас бииргэ били хос моонньохтору диэбит курдук. Владимир Петрович бу тыын биир ханалаах, биир тыыннаах өйөбүт тохуттан табаарыстыы дьоннор этибит. Кини тоҕо диэтэххэ, ким Владимир Петрович өйдөөх дьону, өйдөөх киһини адьас курдаттыы көрөн, иккиэн бэйэ-бэйэлэригэр наһаа тардыһаллар. Ити мин кэргэним буолан сахалартан хобут чоҕотох Королев институтун бүтэрбит саха киһитэ. Королев диэни бэйэҕит билэҕит? Это там. Онон буоллаҕына, Кол ону өссө кыһыл тугунан дипломунан бүтэрбитэ. Королев институтун ону билбэппин, хас выпуск ахсын кыһыл диплом баара буолуо диэбиппин, эти Кононенко диэн космонавт кэлэ сылдьан ол Королеву бүтэрбитин истэн баран, туох да сөҕүү бөҕөтүн сөхтө, Бу хайдах саха оҕото онно киирэн хаалбытай, биһиги саамай бу өйбүт космонавтар саамай дьэ ымсыырар, онно киирэ сатыыр, онно үөрэнэ сатыыр институппут, онно еще ол кыһыл дипломунан бүтэрбит буоллаҕына, баара-суоҕа түөрт ту биэс туре киһи бу институт былаһын тухары бүтэрбит буолуохтаах диэн эттэ. Ол онно буоллаҕына бу рядовой саха киһитэ хайдахтаах курдук дьулуһан киирбитин туһунан, хайдах үлэлээбитин туһунан дневниктэрэ игин бааллар, ону баҕар оҕолорго били туох буолуо, предмет буолуо, хайдах киһи олоххо дьулуһуохтааҕын туһунан диэн в жизни ничего невозможного нет диэн кинэтэр этэ, я буду идти вперед диэн, дьэ кырдьык үйэтин тухары вперед барбыт киһи диэн ону баҕар туохтуохтар эбин. Аны буоллаҕына Кубу бычка кинигэ баар. Бу кинигэттэн ылан бүтүннүү аахтыгыт. Истэргэ үчүгэй баайы сахалыыта дии. Бу буоллана киһиргээн диэн этимэн мин бэйэм тылбаастаабытым. Ону ким Петр Алексеевич Слепцовтан тиийэн көрдөспүтүм тылбаастаа диэн, ону построчнайын оҥорбутун көрүөм диэбитэ. Онтон построчнай оҥордум дии санааммын илдьибиппин. Люда эн эһэҕин на генном уровне төрүт өйдүүр эбиккин, мантан ордук мин тугунаан эбэр кыаҕым буох диэн кыккыраччы аккаастаан кэбиспитэ. Ону буолан оттон мин төттөрү үргүөх, төттөрүтүн өйдөөтүм, үлэлэһиэн сүрэҕэлдьээн аккаастаата диэмин. Санаам түһэн, просто таабакка эрэ дьиэбэр кэллим. Кэлбитим эдьиийим Раиса Рясовна кэлэн олорор эбит. Ону киниэхэ туттаран кэбистим бу ким аккаастаата диэмин Петр Алексеевич. Онтон аҕалар ааҕыым диэн баран барда. Раиса Рясовна билэр киһи манна элбэх эбит. Кытаанах киһи буолбат да. Аха. Ити киһи буоллаҕына миигин үйэтин тухары хайҕаабатаҕа. Биирдэ даҕаны эн үчүгэй оҥордун диэбэт, биирдэ да үчүгэйдик олордо эт бу үөрэнниҥ диэбэт, биирдэ даҕаны үчүгэй ийэҕин диэбэт. Үчүгэй кэргэнин диэбэт, онтон эрэ бу кинигэни ааҕан баран эттэ, үчүгэйдик тылбаастаммыт диэтэ. Дьэ онтон мин эрэ ыллым. Бу биирдэ даҕаны хайҕаабатах эдьиийим как будто бу буолуохтаах бу миигиттэн итинник атын көрдөнүллүбэт курдук кини халыым диир. Ол онно бу дьэ үчүгэй тылбаастаабытыҥ диэн киһи кырдьык бу кыбыстыбакка этиэн сөбөбүт диэн ити эһиэхэ этэбин. Аамай улахан муҥутуур авторитетым, конечно, биһиэхэ диэбитигэр этиибит буолла дии. Аҕабыт куруук үөрэтэр этэ, эдьиийгитин убайгытын өрө көрүмэҥ диэн. Онон биһиги адьас дьук бары били халлааттар курдук олорбуппут. Хааны главнай генералбыт, ийэбит аҕабыт саарыстыба диэн ааттыыр этибит маамабытын. Ким аҕабыт буоллаҕына вот император. Онтон эдьиийдэрбит кэлэллэр генерал, генераллар, биһи буоллаҕына халлааттарбыт диэн. Онон кинилэри те утары көрбөккө туохтан кэлбитим. Маны мин биэриэхпин баҕарабын эн эн туом оҥоруохтаах этин дьэ маттанан аҕай олорон. Мин манна түбэнэн баран бу диэн өкүмэтим мин манна барытын аратым барытын арааран оробун онно. Чөпчө. Бу доктор бу өксүөлээҕи үөрэтии уонна өксүөлээххэ чугаһаан мүкэтэхпинэ хас даҕаны таһымнаах. Маны бастакы таһым, иккис, үһүс таһым диэн. Ол курдук бу өскүлээх суругун мин мин саныахпар бу билигин эдэр дьоннор, эдэр ханааччылар бу биһиги курдук дьоннор ааҕытаахпыт. Онтон бу научно-практическай конференция материалларын уже номнуо үллэспит, уже үтүк таһымҥа сылдьар краеведтарга бэрханал диэн бу маннык иккили комплегынан, ол маннык иккили кинигэнэн, онтон бу бу биэс биэс баарын бу бүгүн үчүгэй баар диэти клубка өксүгүлээх өксү өксөй тылларын бу үллүү дьэрэгэринэн аахтылар дии. Иһиттигит да? Ким арытта? Бу Дмитрий Тихонов аахта, Андрей Михайлович аахта, уонна Сергей Сергей Холмогоров аахта. Наһаа шык аахтар биһи долгуй иһиттибит. Кинигэ билэ диэн этилээхпит. Онно онно айыттан онно мин биир мин биир идэлээҕим. Манна олан аса екілді. Марфа Птицына манна бар кини ме хүтел бар потлах кияныбын. Бу бүгүнү битер әһмите бу амча мутан төчө кикитинне болу. Антон билеги мен аска отур килинчитен такса келдирер. Ол жонго бу терен болла диэн кепсир ки кини болар. Ол дигинеха эбэһэт эми бу бири бири нада бу Людмила Рясовна итибат таханна эксклюзивный киниге үлени бир хана диэн этилэхпит. Чонон баһасаман тахсаңын жоңор Өйөн тоҕор киһиэхэ даайтары үөрэнэн хаалбыппын байдар оҕадьас сирэйбит билбит олин кидаайан. Сергей Коморовка улус улус халатын культуратын отделын үлелин начальнигар. Тихонов Дмитрий Ивановичка улус бай пайда болған сылынатын начальнигар, культура лечебный аралағыгар. Итин Андрей Михайловичка улус кузактан сөйлеп председателя. Онна Махмуд Птицына бағаса тердәрин, номда үлі сүйікті болғас, оны улус Августина Хабарова берекка. Оны Августина мен бәті бири берекка демем. Биденлere Тимандан онна барын якка. Родионов Кысыгын Кысыгынска. Бу вакыт өтүгө. Афросима Аполлон. Михайловичка. Все. Софья Гавриловна Дмитриева. Пожалуйста, Софья Гавриловна Вилетта. Онда Борис Алексеевич Терекер көрөктөрө. Поптур. Бир килген ори. Бир килген ори иккен көмөлөр. Ага, все. Да, Борис. Сергей Николаевич Филиппов. Пожалуйста. Валерия Владимировна, Александра Владимировна, кендирелиме Холбан, Дмитрий Хайым. Марфа Петровнаға, онда Татьяна Васильевнаға мен кендіреге. Аймақтар аттарыттан, аймақтарға. Ага. А, Борис Алексеевич, пожалуйста. Марфа Прокопьевна Летчикова бүгінге көмекті. Дилеметін үйретелігер. Бұл онда оны оқтау музейка. Зоя Синина. Оны улус библиотекатыгар Елизавета Семеновна. Пожалуйста. Заведующий, Елизавета, директор. Оны Зоя Синина киалая чекенында. Bir kaldı. Владимир Яковлевич, да, ләптәсілі, бастығы ләптәсілі, келерді. Ләйлі библиотекада білмек Чоğunu баргыты манна кэлэр биһигини кытта хаартыскаҕа түһэргэ ыҥырабын. Баһаалыста.